Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. N gida ɲigo a do n gida ɲaxare. O warini Alqadri xisan kono xada. Ken palle xa haqilen ŋa di ba waxati ke be o ga ra Musa alayhi salam xisa ke kono xada ŋa. Ken palle o ga ri nan cehe Musa alayhi salam fatiyen kamma. Ken palle o ri na Allahu subhanahu wa ta'ala xey fare tana xisan kono xada ŋa. A toxo ŋa ni Hasqila. Xo soron ŋa ra ko kitabu noxondi moxo be. Ken palle sado Musa alayhi salam a ga fatini, Israili renmu ku i ɲi ga sanku 40 sine noxondi. Ken palle ho yogo ɲi a ga ra Israili renmu ku kita, o ɲi o ga ra ko xada ŋa, o wari na hatan paci xada ŋa moxo siri. Ken palle kota yogo Musa alayhi salam a ga kammana i soro ku waju. A soro ku i ri na Musa alayhi salam tirindi ho yogo yi. I ri i ga ko tirindini, i ri i ga Musa alayhi salam tirindini. I ri na Musa alayhi salam tirindi nanti tuwaxu na ko maxa na xoto Israili renmu ku su ya. Ken ŋa xati ŋa tuwaxu ma yi sere su maxa Israili renmu ku noxondi. Ken palle Musa alayhi salam a ri ni jaabi a ti ke. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala li sehe Musa alayhi salam danŋa ke digame kamma. Barna Musa alayhi salam a ma Allahu subhanahu wa ta'ala tirindi ti ke xibare ya. Allahu subhanahu wa ta'ala na du toxo Musa alayhi salam danŋa a ti, o Musa. A ti n ke Allahu subhanahu wa ta'ala n kome wono ŋa a wa hoye wotu an ke ŋa da ken tu, o Musa. A ti n ke Allahu subhanahu wa ta'ala n kome wono ŋa a ga hoye wotu an ke ŋa da ken tu. Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa mula tundi Musa alayhi salam ya nanti tuwaxu ŋilli ke ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala no ko. Nanti hadamarenme an ga ra tuwaxu su kita a su gilli Allahu subhanahu wa ta'ala n bane a banŋe. Tuwaxu su ga hadamarenmu maxa a su giri Allahu subhanahu wa ta'ala na banŋe. Barna Allahu subhanahu wa ta'ala a to danŋa i ra tuwaxu honne a kinoya. Ken palle Musa alayhi salam a ri na Allahu subhanahu wa ta'ala n tirindi. Musa alayhi salam a ti Allahu subhanahu wa ta'ala na ŋa, o Allah, an da ke gomeni koya. A ga hoye gotu n ke Musa ga nta himbe tu. Allahu subhanahu wa ta'ala li na Musa alayhi salam tuyindi nanti i kome gono ŋa a toxo ŋa ni Al-Qadr. Allahu subhanahu wa ta'ala nti Musa alayhi salam danŋa an ga ke yigo walla geji n banŋe ŋa. A ti geji ku hillu ga ni me ɲi noxu me ya. Allah subhanahu wa ta'ala nti Musa alayhi salam danŋa an ga ke yigo an ga ɲi no ŋa. Yigo ke a toxo ŋa ni Al-Qadr. Ken palle Al-Qadr a xisa ni maniya. Ken palle koni Al-Qadriya. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala xey fare ɲa ni ba. Ma sere ni sere tuwanan xore ɲa ga ni ba. Tuwano mari na me hamu ke noxunne kamma. Allahu subhanahu wa ta'ala tuwana xoro gonu ti Allahu subhanahu wa ta'ala xey fare ɲa ni. Barna Allahu subhanahu wa ta'ala nda Al-Qadri tuyindi ti ho muxunte ŋa. Ken palle Musa alayhi salam a ti Allahu subhanahu wa ta'ala danŋa, o Allah, ŋa mulala ke yigo wori. A ti ke geji a na ti kan noxuya. A ti ku gejinu hilli i na me ni ti kan noxuya. N ga lawe ke yigo walla moxo be. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala na Musa alayhi salam tuyindi nanti waxati wari ni kiɲe. Nanti Musa alayhi salam an ga ya si nan daga geji ke banŋe ŋa. An daga geji ke noxu ŋa. An na daga ke yigo mundu. Allah subhanahu wa ta'ala nti Musa alayhi salam danŋa, Allah nte ke yigo walla ɲexe ŋa ma sanku an maxa. Allah subhanahu wa ta'ala nti Musa alayhi salam danŋa a na yiramen ŋutu a na ɲa xo sakki moxo ŋa. A na ɲexe karinte ŋutu a na ro yirame ke sakki ma ke noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala nti Musa alayhi salam danŋa ke ɲexe hure nda sankayi noxun be, ke noxu na ni a ga Al-Qadri walla. Ɲexe hure ke a ga na sankayi noxun be ya. Ken palle mani bane jigi Musa alayhi salam a ga mulana Al-Qadri wori. I ga lawoyi tuwaxu yogo kita da baten. Barna Musa alayhi salam a wa mulla ke yigo na tuwaxu yogo kiniya. Ken palle koɲi do Musa alayhi salam baten ŋa. Ken ni Jojo ibn Nun. Ke yigo a be toxo ŋa ni Joje bun Nun, a wa do Musa alayhi salam batten ŋa. A ga wari ɲa Allahu subhanahu wa taala xe faren ŋa kota yigo. Ken palle Musa alayhi salam a ti Joje bun Nun danŋa, a ti ken ŋa tirine ge jige karancuya, mi ga nda ke yigo wori, Alqadri mi ga nda wori. Ken palle Joje bun Nun a ti Musa alayhi salam danŋa, an na ke yigo Alqadri, an na walla kan moxo. Musa alayhi salam a ta danŋa, a na yirame ɲaxo saki moxo ŋa, a na wutu, a na ɲexe hure lo saki ke noxondi. A ti ɲexe ke an da sanka i noxon be yi, a ni i tuwaxu ladi. Musa alayhi salam a ta danŋa barina ke ɲexe hure a ga na sanko i noxon be yi, ken noxo a ni o ga Alqadri walla. Ken palle Joje bun Nun a ri na du toxo Musa alayhi salam danŋa. A ti an na waxati ma me ɲaana an ga tirene ge jigira xenŋa, manga nda ke yigo wori. Musa alayhi salam a ti n ga tirene ɲeke yaxen kamma, sina lati gebe noxondi, mi n ga nda ke yigo wori, ɲaxendi. Musa alayhi salam a ti i wa tuwaxu mundunu a maxa. Musa alayhi salam a ti hari ga tirene sina late ngebe ɲa noxondi, i wa tirana mi ga nda ke yigo wori. I wa tirene ɲiye ɲaxen cu kamma, i wa tirene nan daga noxun cu ya. Mani bane jigi Musa alayhi salam a ga mulana ke su ɲa, a na mulana ke su ɲa do tuwaxu ɲa batten ŋa. Ken palle Musa alayhi salam a kammanantire ɲeke yaxen kamma. Ken palle Joje bun Nun yirame ke saki makiyo a maxa, ɲexe hure ke wa noxondi, a wo do Musa alayhi salam batten ŋa. I wa kammana yigo mundu, yigo be toxo ŋa ni Alqadri. Ken palle Musa alayhi salam a ri ni mani ɲa ke halle a ga na ke yigo wori. Ken palle mani lini dangi Musa alayhi salam a do ke yigo naxa ŋa. Ken palle Musa alayhi salam a daga geji mangen ŋa. A wa kammanantire do ɲeke yaxen kamma a ga yigo ke mundunu. A wa kammana mundu i ga lawa walla i ga lawa tuwaxu ŋutu a bangen ŋa moxon be. Sere be ga na Allahu subhanahu wa taala kille mundu, Allahu subhanahu wa taala ŋa i killen koyini a ŋa ma ga ra lo i arjanna noxondi. Ken palle Musa alayhi salam a do Joje bun Nun i wa kammana yigo mundu, yigo be toxo ŋa ni Alqadri. Musa alayhi salam a ga lawi toxo kita yigo ke maxa moxon be. Ken palle waxati be Musa alayhi salam i ga ri kiɲe waxati noxon be Allahu subhanahu wa taala ŋa ra ko Musa alayhi salam danŋa. Gejunu ku hilli ga taxunu me noxon be ya. Musa alayhi salam a wa tirene Joje bun Nun a wa da batten ŋa yirame ke saki make wa maxa ɲexe hure ke wa saki make noxondi. Ɲexe hure ke a ga na sanki maxa noxon be, ken noxo a ni ga Alqadri walla. Ken palle Musa alayhi salam a ga ri tambi tirenden ŋa waxati be ya. A ri na noxo go wori, a ri na taxu, a ri na joxu, a ri xenxe. Joje bun Nun a ken toxo taxunu, a ga yirame ke saki make korsini. Ken palle yirame ke saki make a ri a ga toxo yonkene. Ken palle ɲexe hure ke a ri na mbugu yirame ke saki make noxondi. A ri na ɲere jin noxondi. O Allah. Mani liɲa kundu. Ken palle Joje bun Nun a ri na Musa alayhi salam dugu a ga na heji waxati be. Ken palle waxati be Musa alayhi salam a ga ri na mpeji. Ken palle Joje bun Nun a ri na mungu na ko Musa alayhi salam danŋa. A mungu na ko Musa alayhi salam danŋa nanti ɲexe ke daga. Ken palle Musa alayhi salam a do Joje bun Nun i ri na kille laga i ga telle. Ken palle i ga ri na lato baka noxu ke waxati be ya. Ken palle dullelli Musa alayhi salam raga. A ti Joje bun Nun danŋa o suwan boliti o na yiga. A ti barna o tampi tirenden ŋa o waya siye ke noxondi. Ken palle Joje bun Nun a haqil yanqadi nanti ɲexe ke ga bugu nan daga. Nanti a yanqa geji ke noxondi nan daga. Ken palle a ri na du toxo Musa alayhi salam danŋa. A ti Musa alayhi salam danŋa an paxile ŋa di ba o ga yi noxo ke be yi, an paga soxu, an paga xenxe. Ŋa yi taxunan karaŋa noxo ke be yi, a ti i mungu do ɲexe ke yi no ŋa. A ti setane ri ni mungundi dayi i ga ma kuna a danŋa. A ti Musa alayhi salam danŋa ɲexe ke i ri na ɲanqa ji noxondi. A ti ɲexe ke a ri yanqa ji ke noxondi nan xiɲi nan daga. Ken palle Musa alayhi salam a ɲaxalin telli nan ta danŋa nanti o na i na ke noxunde a mundu. Ken palle Musa alayhi salam a do jeje bonnun i ri nan jage ti i ta batun palleya. A do jeje bonnun i sage dagana noxun be i ga yi taxun noxun be i ga yi tuma noxun be. Ken palle i ga ri ke waxati be i ri na yigo yogo yi a ga saxa. Ɲege karon jini kuloru soken xa yi manga yigo ke karanga a wa saxa. Ken ɲa ni yigo ke a toxo ŋa ni Al-Qadr. Yigo ke a wa saxa geji ke karanga ko hanga koynayi. Ken palle Musa alayhi salam a ri na yigo ke kuɲi. A ta danga, "Assalamu alaikum." Ken palle yigo ke a ri na i xuwa ke bogu in gollan kamma. Ken palle a ri na Musa alayhi salam jaabi. Ken palle yigo ke a ti Musa alayhi salam danga, ko nan ke ŋa, a ti n ke ni Musa yi. A ti Musa, Israyil ti Musa. Ken palle Musa alayhi salam a ti yigo ke danga, kondi n ke toxon ko nan ke danga. Yigo ke ti Musa alayhi salam danga, sere be ga ra an ke koni n ke danga. A ti sere be ga ri n ke xa ko nan danga, ken ɲa nda an koni n ke xa danga, o Musa. Ken ga ni Allahu subhanahu wa ta'ala, o Allah. Ken palle Al-Qadri a ti Musa alayhi salam danga. Ken palle ɲege karon juri ɲa sokin, kuloru sokin xa yi manga do Al-Qadri kara ke. Yo kunu nanti Al-Qadri a ga taxu ɲege da noxo su ya a wa ɲaana kuloru sokin xa yi manga. Ken ɲa ni soro ŋa xilli Al-Qadr. Ken palle Al-Qadri a ti Musa alayhi salam danga, o Musa, an na mani mulla n ke maxa? A ti Musa alayhi salam danga, mani nda ri ti ni ken noxu ŋa yi xunne? Musa alayhi salam a ta danga, i ri toxu ɲa mundu a banŋe ŋa. Al-Qadri a ti Musa alayhi salam danga, an ga ti na ŋa ri toxu mundu n ke banŋe ŋa na toxo toxa ŋa maxa. Ken palle Musa alayhi salam a na du toxo Al-Qadri danga, a ti barna an ŋa hoye goto n ke ga nta himbe tu. Ken palle Musa alayhi salam a ti Al-Qadri danga, est-ce que lawa siginda an baten ŋa ba? Ken palle Al-Qadri a ri na Musa alayhi salam jaabi, a ti Musa alayhi salam danga, a ra nte yi muɲini i ke, a ra nte yi muɲini na ŋayasi do i ke n baten ŋa. A ra nte yi wayasi ke muɲini do i ke n baten ŋa. Musa alayhi salam a ta danga, Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa na dunŋe, an ŋi ɲini sere sere be ga muɲini da n baten ŋa, n ta n kutana. A ti n ŋa mula na siginda an baten ŋa. Ken palle Musa alayhi salam a ri a ga Al-Qadri dorono. Ken palle Musa alayhi salam a do Al-Qadri i wayase ke a warini joppe. I warini wayase ɲa dome, wayase ke be kawandi xoro ŋa ri ɲa a noxon di. Ken palle Musa alayhi salam a ri na sigindo Al-Qadri baten ŋa. I wayase ke ga joppe waxati be, i ri nan tilenŋo ti geji n banŋe ŋa. Ken palle Musa alayhi salam a do Al-Qadri i ga ri kiɲe geji ke ra xiŋa waxati be ya, i ri i ga kamana bato gumundu. Ken palle joje bonnun ken ni sage nan daga i noxu ŋa. Ken palle bato gume wori ken noxu ya. Ken palle bato gume ke a ga ri na Al-Qadri wori, a ri na Musa alayhi salam do Al-Qadri wutu ni ro i bato ke noxon di dindaga. A ri wutu i bato ke noxon di dindaga, xa hu ŋa ma duŋe xalisi i raganiya. Mani bane jigi yigo ke a ga ma duŋe xalisi dagana Musa alayhi salam do Al-Qadri ya. Barna yigo ke wa Al-Qadri tu ti sere sire ŋa. Barna Al-Qadri ɲi sere xoore ya. Yogonu wa tini me Allahu subhanahu wa ta'ala xey fare ɲa ni. Musa alayhi salam a do Al-Qadri i wa yigo ke hure noxon di. I wayase ke jin kamma a joppe. Ken palle i ga bato ke noxon di waxati be, Musa alayhi salam a ri na yelinŋe wori, yelinŋe ke tunni geji ke noxon di nan bogu. Ken palle Al-Qadri a wa mula nan li hoyi go kini Musa alayhi salam ya yere xunne ya. Ken palle Al-Qadri a ri na du toxo Musa alayhi salam danga, a ti, o Musa, a ti an ɲaxen ŋa ke yelinŋe be yi ba a ga tunni ji ke noxon di a ga bogu. A ra jin pakku mani wutu ji ke noxon di. Ken palle Musa alayhi salam a ri na Al-Qadri jaabi, a ti ke liŋe a ma hari baane wutu ke ji noxon di. Al-Qadri a ri na du toxo Musa alayhi salam danŋa, an di n tuwaaxu ke wori ba? An da n xa tuwaaxu ke xa wori ba, o Musa? A ti ken tuwaaxu ke, a do Musa alayhi salam tuwaaxu ke, a na Allah subhanahu wa ta'ala noxun ŋa xo ke liŋe be ha tunni ke geji noxon di, a ga bogu, a do ho su gombu geji ke noxon di. O Allah. Ken palle Musa alayhi salam a ri na Al-Qadri wori, Hoygo a maxa, a kamana boten bagandi bato ke ya. Al-Qadri, a kamana mange wo bo bato ke, an tiri wagani bato ke yolandiya. Ken palle Musa alayhi salam a ri Al-Qadri xiri, a ti, o Al-Qadri, an na i na maniya kundu. Musa alayhi salam a na du toxo Al-Qadri danŋa. An ga kena soro, soro benu ga do o ti bato noxondi, xa hunŋa. Musa alayhi salam a ti, an na mulano ko a yolandi ba, man na bato kum ko a di wure yolandi. Musa alayhi salam a ri na du toxo Al-Qadri danŋa, nanti an da ho ɲa himbe bure ŋa ni. Ken palle Al-Qadri a ti Musa alayhi salam danŋa, mati Alla nte yi muyini do nke batte ŋa ke wayse noxondi ba. Ma kuna danŋa ba n ga ti Alla nte yi muyini ke wayse noxondi. Ken palle Musa alayhi salam a ri na Al-Qadri jaabi a ti, ɲi n ga munguwa. Barna Musa alayhi salam a ɲi sere, an ta mulana sere ŋori an ga ho bure ndabarni. Ken ɲa n cigi a ga ra Al-Qadri tirindi. Mais a ri mungu i do Al-Qadri i ga ra xibare kebe ko me danŋa. Musa alayhi salam a ti Al-Qadri danŋa, ken maxa n toro, mungu da ya, ken ni noxona ya, mungu da ya. Ken palle Al-Qadri a ri yan ba Musa alayhi salam maxa, i ri nan dangi ti i killen kutten ŋa. Ken palle Musa alayhi salam a do Al-Qadri i ri kiɲe debe yogo ya. Debe ke noxondi lemunu ŋa kamana n canga. Musa alayhi salam a wa kamana Al-Qadri korosi. Barna Musa alayhi salam a wa kamana toxo mundu dari. Ken palle Al-Qadri, lemunu ku benu wa sangana, a wa kamana lemine wo korosi lemunu ku noxondi. Ken palle Al-Qadri, a wa kamana lemine ke hayi. Ken palle Musa alayhi salam a ri kabako. A ti ŋolandi Al-Qadri a na i na maniya kundu. A ga kamana ke lemine hayi kundu. Ken palle ma lemunu ku su ga daga waxati be a ga toxo lemine ke baane ya. Al-Qadri a giri nan da kati lemine ke, a ri na lemine ke raga, a ri na lemine ke kari. Ken noxunne Musa alayhi salam a ri na du toxo Al-Qadri danŋa, a ti kele na mucine, a ga ma sere su kari abada. Musa alayhi salam a ti Al-Qadri danŋa, an ga giri kebe debari kundu, ken ni ho bure bure ɲa yi. A ti tahana ke noxu ɲi n ga munguwa, me ke kille ma mungu. Musa alayhi salam a ti Al-Qadri danŋa, an ga ri kebe ɲa kundu, ken ni ho bure bure ɲa yi. An da golle ɲa, golle be bure ŋa ni. Ken palle Al-Qadri a ri na Musa alayhi salam jaabi. A ti Musa alayhi salam danŋa, matan danŋa, Alla nte muyini do nke batte ŋa ke wayse noxondi ba. N da kuna danŋa, o Musa, nanti Alla nte muyini ke wayse noxondi. Xibare ke ri xoto Musa alayhi salam maxa. Barna Musa alayhi salam a ken ni sere, an ta mulana sere ŋori ho bure ɲaana. Barna Musa alayhi salam a ri na lemine wori, lemine be kara a jon noxondi. A ti ke lemine mani jurubu dabari. Ken palle Musa alayhi salam a ri na du toxo Al-Qadri danŋa. N ga na lantirindini ho tana yi su. Ke kille dangi halle, an na ɲillandi do an batte ŋa. Ken di o wayse ke wo ɲimene ken noxu ŋa. Musa alayhi salam a ti Al-Qadri danŋa, n ga na lantirindini xali su, an ni ɲillandi do an batte ŋa. Ken palle Musa alayhi salam a do Al-Qadri i continue i wayse ke i wa kamana daga xadi. Ken palle Musa alayhi salam a do Al-Qadri i ri kiɲe debe yogo ya. Debe ke soro ŋa yi soro yi, soro benu buru ŋa yi. Musa alayhi salam a do Al-Qadri i ri na debe ke soron tirindi yigande ŋa. Debe ke noxondi sere su ma duŋe yigande ke ni ya. Dulle ŋa Musa alayhi salam ya a do Al-Qadri ya. I ga tampi i wayse ke terende noxondi. Dulle li ni tampindi moxo siri. Debe ke muma noxondi sere su ma duŋe hari ga ni bucine kinniya. Ken palle wuro ŋa ri na lo waxati be ya. Musa alayhi salam a do Al-Qadri wa taxunu tege yogo kara ŋa. I ga taxunu tege ke kara ŋa, Al-Qadri a ri na tege ke wori, o nan toxo tege ken xenu. Al-Qadri a giri a ga tege ke debarini, tege ke maxa ra xenu. Musa alayhi salam a ri kabako ke noxunne ya. A ti mani bani cigi Al-Qadri a ga wuro mocu ɲaana a ga ke tege tagana. A ga tege ke tagana, tege ke maxa xenu. An ta hari tege gume ke kamanto. Nanti debe ke soron juri xata i bara hari gandi honne kinniya. Ke su halle Al-Qadri a kama tege ke dabari, tege ke an ta xenne. Ken palle ille ŋa ri kare waxati be ke ŋa bugu. Musa alayhi salam a ri na du toxo Al-Qadri danŋa. Mani bani cigi an ga nta soro ku tirindini jonkoyi nanti nan tuga an ga ra golle kebe dabari. Barna an ga ra tege kebe An ga tege gebe surondi, a maxa daga xenu. Musa alayhi salam, a ma katina duraga. Ken palle Al-Qadr, a ri na du toxo Musa alayhi salam danŋa, n ke danke ŋa siye ɲeme i ra wundeya. Ken palle Al-Qadr, a ri na du toxo Musa alayhi salam danŋa, sasa ŋa ri na xibaru kusu manan konan danŋa, na xibaru kusu wure konan danŋa. Al-Qadr a ti Musa alayhi salam danŋa, n ga ra bato ke boto, ŋa ri na manan konan danŋa, a do n ga ra lemine ke be kari, ŋa ri na xa manan konan danŋa, a do n ga ra tege ke be surondi a ga maxa da xenu, ŋa ri na xa manan konan danŋa. A ti ŋa ri na su manan konan danŋa, o Musa. Xibaru ke be su wa dangi, li an ni n terinka moxo siri. Ken palle Al-Qadr, a ri na du toxo Musa alayhi salam danŋa, a ti Musa, gella n ga mulana manan tu, himbe ga sigi n ga ra botollo bato ke noxondi na mange mbagay, n terinka ba manan konan danŋa. A ti ku bato gumu, i ga tele noxun be ya, hankama bure yogo wono ŋa. Ti ke hankama bure, a ga na sere be bato ŋori, bato be noxu bononte ga nta yi, a wa ragana ŋa. Nan bato laga ŋa ti i fanka ŋa. A ti o goro ke bato be noxondi, o Musa, ke bato ni miskino ɲa xalle ya. Na alhatimu benu gi halle i ni ga neti i ga xalisi be kita ti ke bato ya. A do i na miskino birani ti i ga xalisi be kita ti ke bato ya. I ni i sumpu a di xabila birani ti ke bato xalisi ke ya i ga himbe kita noxondi. Ke hankama bure a ga n daga ke bato ragi ya, i wa ri ni tore moxo siri. I nta xa ri ni ho kita, kolli ni dema. Ke hankama bure a ga na ku xabila soro ku bato lagi ya, i wa ri ni duraxu. Ke ɲa n jigi i ga ra mange ke baga i na bato lo bato ke noxondi. Barna i wo tu i wa ri ni bato ke dabari, mais dafo ke wo ri ni bato ke yi. Hankama bure ke an da ri a ga na ke noxu bononte wori i bato ke yi, an ta ke ni bato ke yi, ay bato ke a walli maxa. Ken ni xeeri ɲa yi soro ku do, soro ku danŋa. Al-Qadr a ti Musa alayhi salam danŋa, ke wurwa a yi sire bure ŋa, ku bato gumu xa yi miskino ɲa yi. I na alhatimu do miskino do i xabila ɲigane ti ga nabure be kita ke bato noxo ɲa yi. N ga ra golle ke be ɲa i bato ke, ken ni xeeri ɲa yi miskino ko i danŋa. Ho bure he n ga ra ɲa i ya, ken ni xeeri ɲa yi n ga ra ɲa i danŋa. N ga ra mange ke be bogu bato ke noxondi, an ga digami ŋa, a ri na xeeri ɲa ku miskino danŋa. A ti xibari hana ke be, an ga ma katina hamu, o Musa. A ti li n terinka na li noxu kutu ku xa kunan danŋa. Al-Qadr a ti Musa alayhi salam danŋa, noxu ke be i ga ra lemine ke kari. Allahu subhanahu wa ta'ala li i tuyindi tayi, nanti ke lemine a ga na xoro, a ga na xoro, a wa ri ni ma di haba toro moxo siri. Kumbenu ga ɲi Allan kannano ŋa. Lemine ke wa ri kafiran naxu, a wa ri ni ma di haba toro moxo siri. Ti a kafiran naxu ke, me lemine ke, ke waxati lemine ɲa ni. Lemine ke nda kara sasa, junubu su nta danŋa. Barna sasa lemine ɲa ni junubu su nta yi. Lemine ke nda kara sasa, ken ni xeeri ya lemine ke danŋa, ken ni xeeri ya lemine ke ma do a haba ga danŋa. A ti Allahu subhanahu wa ta'ala ya ni duyindi ti ke ŋa, o Musa. Allahu subhanahu wa ta'ala ni duyindi nanti ke lemine a wa ri ni ma di haba toro. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala ndi danŋa xadi. I wa ri ni lemme tana kini ke lemine ma da a haba yi, himbe ga ri ni hasu ke lemine xa yi. A ga ri ni xeerin bosire ɲa i ma do i haba danŋa. I ɲa mulla Allahu subhanahu wa ta'ala na li na lemme tana kini, lemme ke ma do a haba yi, himbe ga ri ni xeeri ɲa lemme ke ma do a haba danŋa. Barna ke ŋa ri ɲa xeeri ŋa lemme ke a sarono ku danŋa. Ken ni xeeri ɲa yi lemme ke xa danŋa. Lemme ke maxa ri xoro, a ga ri ni i ma di haba sankundi, a ga ri ni kafiran naxu. Al-Qadri a ti Musa alayhi salam danŋa, ke ɲa n jigi i ga ra lemme ke kari. Ken palle Al-Qadri a ti Musa alayhi salam danŋa, tage ke noxun ni, li a xa wure terinka, n ga ni a wure konda, n ga himbe ga singa tage ke dabari. I ke tege ni Alhatimu hillayi debe ke noxondi, ku ɲa xalle ni lemunu ŋa ni, debe ke soro ni soro buru ŋa ni. Al-Qadri a ti Musa alayhi salam danŋa, Alhatimu ku hilli i haba ni sere, sere be ga ni Allan kannanan xore ŋa ni. Alhatimu ku hilli haba kanŋe yogo ya maxa. A ɲa mullana i kanŋe ke mara i renmu ku hilli danŋa. Banna yugo ke, Allan kanana ke, a ri na tu nanti i wa riini fati. Yugo ke a ri kanu i renmu ku danŋa, i ga na fati, i debe ke soro na maxa ri i renmu ku na bure ke kaŋŋe ke wutu, i ga wutu. Debe ke soro kunda kaŋŋe ke wori, maxa ri na kaŋŋe ke wutu, i ga riini Alhatimu, i renmu ku Alhatimu ke li wara dulle noxondi. Yugo ke a ma noxu tana kita, noxu be i ga lawi kaŋŋe ke moxoni na wari renmu kane. A ga ma ya tegeye ke, a ga ri na kunben jaga wure na kaŋŋe ke ro tegeye ke wure. A ri na kunben jaga tegeye ke wure na kaŋŋe ke ra noxondi na buru. Ken palle Alqadiri a ti Musa alayhi salam danŋa, tegeye ke a ga n xenu, debe ke soro ɲi lemunu ku kaŋŋe ke walla, i ni kaŋŋe ke bagandini i ga wutu, i ga nta riini a kini lemunu ku ya. Alhatimu ku hilli ya. I wa Alhatimu ku hilli na buren wutu. Ken ɲa n cigi i ga tegeye ke, i ga taga, a maxa da xenu, a maxa da xenu, Allah subhanahu wa ta'ala ŋa lawayi, Alhatimu ku hilli na bure ke korosini moxon be. Alqadiri a ti Musa alayhi salam danŋa, Alhatimu ku hilli i haba ɲi sere yi Allan kanana ŋa ɲi. Ken palle Alqadiri a ti Musa alayhi salam danŋa, i ga ra golle ke be su dabari, i me golle he, i ga ra bote ke be ro bato ke yi, i ga ra lemine ke be kari, i ga ra tege ke be kari, i ga ra lemine ke be kari, i ga ra tege ke be sigindi, ken juhente i ke ɲi me ɲamariya. Allahu subhanahu wa ta'ala ɲamare ɲani a ga ri na koni danŋa. O Allah. Ken palle Alqadiri a ti Musa alayhi salam danŋa, xibaru ku hay, xibaru ku benu an ga ma katina muɲi, xibaru ku benu wure. Ken palle Alqadiri a do Musa alayhi salam i wa ya si a ri na ɲeme i ra xunne. Allahu subhanahu wa ta'ala xey fare a xisa a ri na ɲeme o maxa i ra xunne. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa na waxati na koyi mogari Allahu subhanahu wa ta'ala xey fare tana xisan kono xa danŋa, n gida ɲigo a do n gida ɲaxare. Ya Rabbi, Allah ga ndi n ke da xasu kahumanten korosi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.